Tuzan caan ah caan ṭha caan sung le kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thong hnih le 17 kum hram thawk in Pathian nih lam kan hruai i minung kan si caah hin kan nunnak kongkau ah siseh, kan damnak le kan thihnak kongkau ah siseh, hohmanh nih aamah khan khawh kan rak si cio lo. Nain Pathian nih a kan zohkhenh i kum khat chung dam tein lam a kan hruai. Atu zarhkhat caan kan vun hman rih si ahcun 2018 chungah kan lut cang lai. 2017 kum khat chung Pathian nih lam a kan hruai. Pathian kan cungah ṭha tuk i culawng si loin Christmas ni le caan zong dam tein a kan phanter caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia ka rak rel colh lai. Tuzaan Pathian bia kaa thimmi Luka thawngṭha dal hnih cang riatnak in ka rak rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenhmi ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah aa lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka rat cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Dal hlei ah sorry, cang hlei nga nak. Cun vancungmi hna cu annih sinin vancung i an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua ah cun va kal u sih law Bawipa nih a kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih, an ti. An in an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawraw einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah anmah kong i vancungmi nih a chimmi kha an chimh hna. Tuukhal pawl nih an chimmi a theimi paoh cu an khuaruahhar dih. Kan relmi Pathian bia kan zate caah Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzaan hi hlacawn ding zong nan ngei rih. Cun khung hna, hna, ṭhutdan te hna, rual te hna zong kha nan ngei rih caah Pathian bia lut colh ko lai i a tawi tein chim khawhnak aa zuam lai. Hi tuzaan ah thawngṭha hi a phunphun in December thla chung cu Jesuh Khrih chuahnak kongkau lawng te he kan chim a si. Hi caah cun tampi kan theih ko cang caah khan tuzaan i chim ka duhmi cu zei kong hmanh si lem loin zeiruangah Pathian nih tuukhal pawl thengte sinah hin vancungmi hi a thlah hna ti te hi i ruah hna u sih law mati khan kanmah le kan nunnak zong kha thazaang a thar in la hna u sih law ti kha sawm kan duh hna. Hi vawlei khamtu a si Messiah a si i vawlei ah hin chuah ding ah Pathian nih Biakam Hlun chan chungin vei tampi a rak chimmi Jesuh Khrih kongkau hi Biakam Hlun chungah hin vei 400 hrawng hi rak chim si i vei 300 hrawng hi a tling dih cang ti si. I cuticun tampi rak chimmi a rak si i a chuahnak kongkau zong hi tampi rak chimmi si. Vawlei khamtu bawi a si, siangpahrang hna i siangpahrang, bawi vialte bawi a si tin an rak ti. A chuah lio zong ah hin tuukhal sorry vancungmi nih hla an sa. Cun aho paoh Pathian mi fa simi paoh nih hin biatak tein Pathian sinah an rak i lawm i Pathian an thangṭhat ti kha kan hmuh. Mifim pawl hna zong nih hin kum hnih chung bak an rak hnawh ti si. A chuahnak Jerusalem lei Bethlehem lei ah hin an ra i an biak. Cun Simon timi tarpa zong nih hin kum saupi a rak hngahmi caah hin naute Jesuh a hmuh tikah hin aa lawm tuk. Anna timi tarnu zong nih hin kum saupi a rak hngah i Jesuh. Jesuh a hmuh tikah hin aa lawm tuk tikah lawmhnak le thangṭhatnak lawng tein Jesuh Khrih a chuah ah hin kan Bible chung i mah kong aa ṭialmi paoh hi lawmhnak le thangṭhatnak lawng tein um ti hi kan hmuh a si. I cu chungah cun zeidah si ti cun Pathian nih tuukhal pawl hna sinah hin vancungmi hi a thlahpiak hna i ka fim ka za ko tin aa ruatmi pawl nih hin an rak nganh caan hi a rak tam ngai. I Baibal a thei bakmi Baibal cathiam pawl nih hin a tuanbia ahcun Jesuh Khrih a chuak, siangpahrang a chuak ti cu Baibal a ziah cun an thei ko nain Jesuh Khrih an rak bia kho lo. Jesuh Khrih an nganh bak ti cu za ah za Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cu si loin zei a si cun ka rum, ka fim bak aa timi, ka za bak aa timi Herod siangpahrang zong nih hin Jesuh Khrih hi biak loin a nganh bak ti kha kan hmuh a si. Cu lawng si loin mifim pawl hna zong hi arfi zohthiam mifim pawl hna zong hi an rak ra i sihmanhsehlaw Jerusalem hrawnghrang an phan ah khan biatak tein lam an tlau i phan lonak hna an va phan tikah khan a hnu ah an tlaunak ruangah hin Herod siangpahrang nih thawng cu an theih tikah kum hnih tang ngakchia pawl hna hi tampi an thi thisen a luang ti hi kan hmuh a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeidah a si tiah cun ka za tin aa ti lomi tuukhal pawl hna sinah hin a rak i phuang i tuukhal sinah zeiruangah dah Pathian a lang ti a chet pathum tein chim ka duh. A pakhatnak cu zeidah a si tiah cun vawlei nih zei ah a rel lomi pawl hna khi Pathian nih zei ah a rel ko hna ti a langhnak a si. Tuukhal pawl hna hi vawlei mit in zoh ahcun a tlingmi an rak si bak lo. Mifim zong an si lo i cathiam zong an rak si lo. Cun vawlei tah ning in tah ahcun huham a ngeimi an rak si hrimhrim lo. Huham a ngei lo mi lawngte an rak si. Cun vawlei mithmuh ah vun zoh ṭhan ahcun zeidah a si tiah cun dirhmun ṭha a ngeimi an rak si lo. Yaṭhu ṭha pakhat hmanh a ngeimi an rak si lo ti kan hmuh. I vawlei tahnak ah a tling lomi le a chambaumi le dirhmun ṭha a ngei lomi le huham a ngei lomi pawl hna hohmanh nih va panh va fuhmi zong aa si lo an si lo i hohmanh nih bochanmi zong an rak si lo natein Pathian mit ah cun an rak sunglawi tuk ko ti hi a lang. Zeiruangah tiah cun cu bantuk chambaumi pawl sinah cun Pathian nih a vancungmi Gabriel kha a thlahpiak hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun a pahnihnak ah Pathian hmaiah hin mi kip hi kan rak biapi dih ko ti hi a lang a si. Minung mit ahcun mah pa hi a biapi, mah nu hi a biapi, mah nu cu zeihmanh a si lem lo i cu tluk pi zong hi va chawnh lem lo zongah kan poi lo. A mithmai ṭha kan hmuh lo zong khan a poi lo tiin minung nih cun a biapi mi le a biapi lomi ti kha kan rak ṭhen hna. Sayapa pakhat hna nih cun pastor a si, evangelist zong si, thawngṭha chim le crusade camping he in tuahmi si mah pa nih cun zeitin dah ti cu khua pakhat ah hin khuabawi kan tlaih khawh ahcun za ko ti. Cun khuabawi kha an biapi bik. Khuabawi kan tlaih khawh si ahcun nuhmei ngakṭah hna cu tin tlaih ti Khrihfabu chungah a lutter hna fawi te si ko tin rak ti. E hman zong hman ko lai. Minung nih tah cun a biapi mi le a biapi lomi tiin minung hi ṭhen lengmang si. Kan kut kan ke nih a ṭhen lo hmanh ah kan lungthin a ṭhen peng ko hna. Sihmanhsehlaw Pathian mit ah cun biapi mi ti hi kan zate kan rak si ko. Ho paoh hi kan rak biapi ko ti a langhnak si. I Judah mi pawl nih cun khamhnak timi restoration an ti, Pathian pennak dirhṭhannak timi hi Judah miphun pawl ca lawng ah a si. Anmah Judah mi mibu ca lawng ah a si, Judah society ca lawng ah a si ti hi an rak zumh pengmi a si. Nain Pathian rianṭuannak hi kan zoh tikah hin zeidah a si ti ahcun rikhiahnak ti hi a rak ngei lo. Judah mi pawl nih anmah miphun chungah khan rikhiahnak an rak ngeih ko natein Pathian nih rian a ṭuan taktak tikah hin rikhiahnak a ngei lo i cuticun tuukhal pawl hna sin tiang hmanh ah khin Pathian vel cu a va phan e ti kha kan Baibal chungah hin fiang tein kan hmuh. Cucaah cun minung tak ning hin Pathian nih rak tah tawn lo. Minung nih kan hmanmi pedan hi Pathian nih a rak hmang lo i Pathian tu nih cun zei pedan dah a hmang ti cun rikhiahnak a ngei lomi, ri a ngei lomi a pedan a vel pedan hi a hman tikah hin a caan caan ah minung nih zei ah kan rel lomi hna khi Pathian nih a bik in a rak kawhmi ah hin an rak i tel lengmang. Cucu Korin kuatkhatnak dal khat 26 in 28 chung zongah khan kan hmu. Zeidah a si ti si ahcun ka fim ka za ko, ka thei ko, ka hngal ko tiin a timi pawl hna ningzahter dingah khan mihrut mi pawl hna le mi chambau hna ka thim hna ee tiin Paul zong nih khan a rak phuang ṭhanmi kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian hmaiah mi ho paohpaoh hi a biapimi kan si ti hi Pathian nih tuukhal pawl hna sinah vancungmi a thlahnak in fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cun a pathumnak ah sinum ah dah tuukhal pawl hna sinah vancungmi a thlah hna ti a ruang pakhat cu zeidah a si tiah cun zumhnak in a cohlangtu paoh hi Pathian nih a thim hna. A caan ah zumtu tampi nih kan ruatmi cu zeidah a si tiah cun hell a tla ding le van a kai ding pawl hna hi Pathian nih a thleidan cianuar hna rua ti hi kan rak zumh. I kei zong hi Presbyterian sianginn ah a kaimi ka si caah Presbyterian cu predestination timi khauchihnak ti kha biatak tein a pawmmi an si. Biatak tein an kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw zeitin zeitin an kan cawnpiak hmanh ah khan Presbyterian kan si lo caah khan kan cawnmi cu tampi rak um ko nain kan cohlanmi kha cu cohlan ka rak si ko i cohlan lo mi cohlan kha a rak si lo. Nain Pathian nih a thimmi ti hi vawlei ser hlan in anih khi hell ah a tla lai i anih khi van ah a kai lai ti thimnak hi rak si lem loin keimah ka fian ning ahcun zeidah a si tiah cun zumhnak in Pathian a cohlangmi paohpaoh tu khi Pathian nih a thim hna. Bawipa min thang si ko seh. Cucaah cun hika ah kan hmuh cu zeidah a si ti si ahcun Tuukhal pawl nih cun zumhnak in an cohlan ti kha kan hmuh. Herod nih Jesuh Khrih chuah lawmhnak a cohlan ning cu zeitindah a si tiah cun nahchuahnak in a cohlan i thinhunnak in a cohlan i a phichuak cu kum hnih tang thisen luannak le thihnak kha a phan ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw tuukhal pawl nih cun zumhnak in vancungmi sin i an theihmi bia kha an cohlan colh ti kha kan hmuh. Cu zumhnak in an cohlanmi cu khoika ah dah a lang tiah cun dal sorry dal nih cang hlei nga tunai ka rak rel ah khan vancungmi pawl van ah an kir bak ah khan tuukhal pawl nih cun zeitindah an ti tiah cun ra zawt u, Bethlehem ah hin atu rannak in va kal hna usih. Khamtu Messiah cun va zoh hna usih. Vancungmi nih an kan chimhmi kha thil a cangmi cu va zoh hna usih. A rannak in kal hna usih ti nan ti. A rannak in an kal ti kha kan hmuh. Bible cathiam pawl nih cun Bethlehem ah ruak lai ti kha Herod siangpahrang kha an kal piak nain hohmanh nih an va kal i Jesuh an va bia lo. Herod siangpahrang zong nih khan a chuak ti cu theih nain a va kal i a va bia lo. Sihmanhsehlaw tuukhal pawl nih cun an theihmi bia pakhat an i lak colh i zeidah si a rannak in Bethlehem khua khan an va tli i Jesuh Khrih kha an va biak ti kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mifim pawl nih cun sui an i ken, mura zihmui an i ken, frankincense zihmui an i ken, a man kha an tuak i nihin caan ah an tuak i dollar in an rat hna ah hin a sang tukmi si. Nang le keimah nih pathum lakah khan pakhat hmanh kan caw kho lai lo. Kan zate ngeihmi phone hmanh in caw hna usih law pakhat hi kan caw kho lai lo. Cucu a si. Mifim pawl nih cun mah kha an i ken. Nain tuukhal pawl cu mi nauta an si. Mifim lo an si, huham ngei lo an si, mirum lo an si. Jesuh Khrih va biak dingah ken awk an ngei lo. Annih an kenmi an i kenmi cu zeidah a si tiah cun an zumhnak te a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An thinlung te a si. An thinlung le an zumhnak tein Jesuh Khrih kha an va biak ti kha kan hmuh. Pathian nih nihin ni caan ah nangmah le keimah sinin aa ruahchan bikmi hi sui le ngun si lo, zihmui zong si lo, laksawng zong si lo. Na zumhnak le na lungthin kha Bawipa nih cohlan bikmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian caah sunglawi bikmi si ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun tuzaan caan ah nangmah le nangmah tein mi chambau ah naa ruat maw? Mi nakin mi nauta deuh ah naa ruat maw? Mi dang nakin santlai lo deuh ah naa ruat maw? Na thinphang hrimhrim hlah. Mah bantuk ca hrimhrim ah khan Pathian nih usa pek in rian a rak ṭuan pengmi tuukhal pawl hna kha vancungmi thlah piak hna. Nangmah na ca Khrih Jesuh chuak cang ti kha kan hmuh. I mifim pawl bantukin thil man sang in Pathian kan biak khawh lo zongah poi lo. Pathian ca kan i ken khawh lo zongah poi lo. Nangmah na caah Pathian nih aa ruahchan bikmi le Pathian nih na sin in duh bikmi cu zeidah a si tiah cun na thinlung tah na zumhnak in a ran khawh chung Pathian na fuhmi kha duhsah in si loin a ran khawh chung Pathian na fuhmi kha Pathian nih a duh bikmi si ko ti hi ka nunnak um te tlawmpal te Pathian bia thazaang pe vun chim ka duhmi si. Santlai um seh cun kan zate cang Bawipa nih thlan thluachuah kan pe ko seh. Tampi kan lawm.